Ya hti na gaw, Mahte a wugra shiga daw kaba 5, daw kaji 38 kaw na 42 hta na rai nga ai. N hkru ai wa hpe hpa mung hkum tai mu, na a hkra shabyi bye ai wa hpe maga mi naw ja ya u. Nang hpe tara dara nna na a lawng hkoi la kau mayu ai wa hpe na a palawng hpe mung hkum n dang u. Nang hpe dip nna mai langai mi sa shangun ai wa hte rau mai lahkawng naw hkan sa u. Nang kaw hpyi ai wa hpe jaw u. Nang kaw nna hkoi shap mayu ai wa hpe hkum gang kau u. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, matai htang ai lam gaw n kaja ai lam re ai hpe myit dum shangun nga ai. Tinang a hpyen wa hpe mara raw hkyam sa jaw ya lu hkra shakut ai ni gaw, teng sha simsa ai shaman chyeju hkam la lu na rai nga ai. Dai majaw, lam shagu hta hkam shang ai myit hte sak hkrung hkawm sa nga ga law.